Rwy'n cofio mis Awst 1969 yn dda am fwy nag un rheswm. Yn bersonol, dyma'r mis y symudais o weithio fel clerc gyda'r adran Ministry of Pensions and National Insurance ym Mangor i swyddfa bydd dal di-waith yng Nghaernarfon. Yr ail reswm, wrth gwrs, oedd y newyddion mawr o gau chwaral Dinorwig yma yn Llanberis, gan fi wedi cael yng ngeni a magu yn y pentraf. Oedd hyn yn newydd soddanol i'r holl ardal. O ran fy swydd ym Mangor, roedd gennyf gysylltiad a helynt iechyd y chwarelwyr. Rhan o'n swydd yn Mangor oedd trefnu ymchwiliad meddygol ar gyfer holl chwarelwyr llechi y gogledd a oedd yn cwyno o effaith llwch y llechan. Mi oedd hwn yn gleddydd cas y canodd i'w asesu, ac ers yndod roedd un o feddygon y chwarel wedi awgrymu ar un tro fod llwch y llechen hyd yn oed yn llesol i'r chwarelwyr. Y drefn ar y pryd oedd galw y chwarelwyr ymlaen i gael archwiliad corfforol o'r ysgyfaint. Cofiaf am y lluniau Peregrine X cyntefig a'r angen i chwythu mewn i beiriant mwyn mesur eu hanadl. Aseswyd y chwarelwyr yn ôl eu hanabledd. Yn fuan wedi symud i Gaernarfon, oedd yng nghysylltiad gyda chwarelwyr yn gryfach, gyda nifer honynt yn cofrestru'n ddi-waith neu ar lafa'r gwlad, seinio'r dôl. Tris o'n ymdyn y chatiadau gan rhai oedd wedi rhoi eu hoes i'r diwydiant llechi ac erioed wedi bod allan o waith. Oedd hyn yn destun cywilydd i nifer ohonynt. O lefer bersonol, cofiaf yn glir sydd yr effeithio cae chwarel ar un o gymeriadau mawr yr ardal a oedd yn byw yn yr un stryd a fi yn blaen y ddôl. Yn y tu ben y trigau Edgar Jones, sef Edi Patrwm i bobl leol. Roedd o das y teulu Patrwm Llanberis a wedi wrth ei galwedigaeth yn seiri coed a oedd yn gyfrifol am y gwaith patrymau pren ar gyfer y ffowndri. Mae nifer o patrymau i gweld yn yr amgueddfa hyd heddiw. Cymeriad unigryw oedd Edgar Jones, yn caledu i ni. Gŵr bodlon braf cymharol ei faint, gwelwi ei bryd gyda gwyneb crwn. Gwisgai gap fflat bron ar bob achlysur. Soniau yn aml sut y bydd o fod mor lwcus i allu dilyn olion ei dad a chael crefft yn y chwarel. Roedd medda fo cael gwaith yn y ffowndri bron fel cael mynd i'r nefoedd. Roedd ganddo lu o enwau rhyfeddol ar ei offer saer. Enwau o bosib oedd wedi etifeddu wrth ei dad a'i daid. Peth curo oedd myrthwyl, peth naddu oedd cyn, roedd yna peth tynnu, peth troi, peth rwbio. Mae'r rhestr yn faith. Roedd ganddo hefyd lu o ddywediadau bachog i gyd-fynd a'i ddawn. Cafodd cae chwarae o effaith mawr ar ddywediadau llafar am yr offer. Diflannodd y mwyafrif wedi cae y chwarel yn 1969. Daeth y diwydiant a'r diwylliant i ben wedi'r cae.